Yes, turagarutse ngo tugende tubana tubagezaho amakuru y'imikino ari kuvugwa hano mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku mugabane w'i Burayi. Kiri kuvugwa hano mu Rwanda ni Sekafa Kagame Cup, umukino wa nyuma uri bube ku munsi w'ejo, ndetse tutibagiwe n'umwanya wa gatatu niwo tugiye kugenda tubagezaho tuganira ku mikino byinshi biri kuvuga kuri uwo mukino wa Sekafa Kagame Cup. Ndizera ko mumeze neza aho muri hose hagiye hatandukanye. Iyi ni The Tony Show igenda kugezaho ibiganiro bigiye bitandukanye mu mukino ndetse n'imyidagaduro. Nge ndi Enoch nk'ibisanzwe muba mugenda mubana mu makuru y'imikino agezweho ari kuvugwa hano mu Rwanda ndetse no ku mugabane wa Afrika. Byinshi ni kuri The Tony Show, kandi subscribe, kandi like, share na comment. Wakwibaza utise tukuzaniye iki kuri Sekafa Kagame Cup? Ku munsi w'ejo rero hari umukino wa nyuma uri buhuza ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Gor Mahia. N'umukino wa Sekafa Kagame Cup, n'umukino uteganyije ku isaha y'isa 12 z'umugoroba. Wakwibaza utise ikipe ya Rayon Sport ihagaze ite, ikipe ya Gor Mahia ihagaze ite? Byinshi ni muri kino kiganiro. Ariko mbere yuko dutangira, katubanza duhere ku mukino uri buze guhuza ikipe ya Al Hilal ndetse n'ikipe ya Jamusi ziri buze guhatanira umwanya wa gatatu muri Sekafa Kagame Cup. Ikipe ya Al Hilal yasezerewe n'ikipe ya Al Hilal yasezerewe n'ikipe ya Gor Mahia yitsinze kuri penalty 8-7, mu gihe ikipe ya Jamusi yasezerewe n'ikipe ya Rayon Sport yitsinze ibitego 3-1. Ni ikipe ya Jamusi yitwaye neza. Wakwibaza uti se ikipe ya Jamusi iri buze gusezerera ikipe ya Al Hilal cyangwa se ikipe ya Al Hilal iri buze gusezerera ikipe ya Jamusi? Byose tubitegereje ku munsi w'ejo ku isaha y'isa 9 z'amanywa. Saa 9 rero ikipe ya Jamusi iri buze gucakirana n'ikipe ya Al Hilal. N'umukino amakipe yombi ari buze guhatanira umwanya wa gatatu. Ikipe ya Rayon Sport rero iri buze gucakirana n'ikipe ya Gor Mahia. N'umukino ikipe ya Rayon Sport na amakipe aherutse guhura mu mukino wa Lion Day, aho ikipe ya Rayon Sport yaje gutsinda ikipe ya Gor Mahia ibitego 2-0. Ariko umutoza w'ikipe ya Gor Mahia yavuze ko uwo mukino barimo kugerageza abakinnyi benshi bagiye batandukanye, kandi wari umukino wa gicuti. Byinshi mugomba kubyitega ku mukino uri buze kuba ku munsi w'ejo ku isaha y'isa 12, umukino wa nyuma wa Sekafa Kagame Cup uri buhuza ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Gor Mahia. Amatike se ageze he? Amatike abareyo bayamaze ku isoko. Amatike yashize ameshi, hasigaye muri Apollo niho hasigaye imyanya mike, ariko nayo mu masaha ari imbere amatike ari buze kuba yashize ku isoko. Cyangwa se mbwira abantu batari bagura amatike, dore ko amatike asigaye ari make cyane. Abantu batari bagura amatike mugure vuba kuryo turi buze kugera ku isaha y'isa 12 cyangwa se ku isaha y'isa 10 stade yose yabaye sold out. Ikipe ya Gor Mahia ni ikipe iri kuba hamwe n'ikipe ya Rayon Sport muri hotel imwe, dore ko aya makipe ari Gor Mahia ndetse n'ikipe ya Rayon Sport zose ziri kuba muri Hilltop. Ariko ikipe ya Gor Mahia yaje kugira ikibazo, iravuga ati se ko turi kuba muri hotel imwe n'ikipe ya Rayon Sport, kandi tukaba dufite icyizere ko dushobora guhurira ku mukino wa nyuma. Ikipe ya Gor Mahia yanditse ku tariki ya 30 z'ukwezi kwashize, yandikira ishirahamwe cyangwa se yandikira Sekafa imenyesha ko bayihindurira hotel kubera ko irimo kuba hamwe na Rayon Sport, kandi bashobora kuzahurira ku mukino wa nyuma. Iki Sekafa rero yasubije ikipe ya Gor Mahia ibamenyesha ko byose cyangwa se ibyifuzo bya Gor Mahia byose byaranzwe, dore ko yari irimo gusaba ko yahindurirwa n'imikino, aho ikinira ikibuga kuri Nyamirambo ikava Nyamirambo ikajya kuri stade Amahoro, ko byose byaranzwe byateshejwe agaciro. Ubu ikipe ya Gor Mahia ndetse n'ikipe ya Rayon Sport ziri kuba muri hotel imwe ya Hilltop, niho amakipe yose ari kuba, ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Gor Mahia. Sekafa yabwiye ikipe ya Gor Mahia ko bagomba kuba hamwe, kandi basuzumye bagasanga nta kibazo cyaba gihari, ko ikipe ya Rayon Sport iri kuba muri block imwe ndetse n'ikipe ya Gor Mahia ikaba muri block imwe. Ikipe ya Gor Mahia ikavuga ko bashobora cyangwa se bakaba abariyo nk'abantu bari mu rugo, bakaba bakwinjira ikipe ya Gor Mahia bakayineka, bakaba bayikuraho amakuru y'ukuntu ikipe ya Gor Mahia iri kugenda itegura
gutegura imikino igiye itandukanye. Rero Gor Mahia ubusabe bwayo bwatewe ishoti, ariko ikipe ya Gor Mahia iguma kuba muri hotel kuri uyu munsi. Rero itegereje cyangwa se iri buze gukora imyitozo yayo ya nyuma, ndetse n'ikipe ya Rayon Sport iri buze gukora imyitozo yayo ya nyuma. Imyitozo ya Rayon Sport iteganyijwe ku isaha saa moya z'umugoroba, ni imyitozo iri buze guhera saa moya ikagera ku isaha ya saa 2 z'umugoroba. Ikipe ya Rayon Sport yitegura ikipe ya Gor Mahia, ni imyitozo ya nyuma, kandi n'ikipe ya Gor Mahia iri buze gukora imyitozo yayo ya nyuma kuri uyu munsi. Amakipe yombi yitegura umukino wa nyuma wa Sekafa Kagame Cup uri bube ku isaha y'isa 12. Tukiri aho ngaho ariko wakwibaza uti se abantu bari bwitabira uyu mukino bari buze gususurutswa nande, n'ubuhe muhanzi uri buze kuba uri kuri uyu mukino? Dore ko twagiye tubona abahanzi bagiye batandukanye, Diezdora, Riderman, Bulldog bagiye basusurutsa abitabiriye imikino ya Sekafa Kagame Cup. Ku mukino w'ejo ni umukino uteganyijwe ko Chris Easy, abahanzi cyangwa se abantu benshi bagenda bakunda cyane Chris Easy, ari we uri buze gususurutsa abitabiriye umukino wa nyuma, dore ko amatike yo yamaze gushira ku isoko, amatike ageze kuri kimwe, amatike ageze nko kuri 80% amatike agurwa, amatike ageze kure cyane. Chris Easy rero niwe uri buze gususurutsa abitabiriye uyu mukino wa Rayon Sport n'ikipe ya Gor Mahia, ndetse yewe no mu mukino wa mbere uri buze guhuza ikipe ya Al Hilal ndetse n'ikipe ya Jamus. Amakuru ari kuvuga mu ikipe ya Rayon Sport nuko abakinnyi bose cyangwa se abakinnyi benshi bagera kuri 25 tutibagiwe abafasha imyitozo bakora imyitozo bagataha mu rugo, yewe abakinnyi bakora cyangwa se abakinnyi bafasha bakorana n'ikipe ya Rayon Sport muri iyi mikino ya Sekafa Kagame Cup n'abakinnyi bagera kuri 25 cyangwa se 26. Abakinnyi bose bamaze guhabwa prime y'imikino bakiniye ya Sekafa Kagame Cup, ni mu mikino ya KFZ, Al Hilal, Task Force ndetse n'ikipe ya Jamus. Prime zose abakinnyi bamaze kuzihabwa, abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport bameze neza, nta kibazo bafite, biteguye gutanga ibyishimo ku mukino wa nyuma uri buhuza ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Gor Mahia yo mu gihugu cya Kenya. Prime zose bamaze kuzihabwa, bameze neza cyane. Rayon Sport rero ikomeje kwinjiriza cyangwa se kwinjiza amafaranga menshi kuri Sekafa. Sekafa ikomeje kwinjiza agatubutse kubera ikipe ya Rayon Sport irimo kwitwara neza. Abafana ba Rayon Sport bakomeje kuza ku mukino ya Sekafa ari benshi. Mbese Sekafa irimo kwifuza ko amarushanwa ya Sekafa Kagame Cup amenshi yabera hano mu Rwanda, dore ko ari Sekafa Kagame Cup igomba kubera hano mu Rwanda inshuro 3 yikurikiranye. Rero Sekafa Kagame Cup ikomeje gusarura amafaranga menshi ku mikino irimo kuba hano mu Rwanda ya Sekafa Kagame Cup. Ni ikipe ya Rayon Sport rero iri mu bihe byayo byiza. Tubwire prediction yawe hagati y'ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Gor Mahia. Urahereza amahirwe iyihe kipe hagati ya Rayon Sport ndetse na Gor Mahia? Ni iyihe kipe ifite amahirwe menshi yo kuba yakwegukana iki gikombe cya Sekafa Kagame Cup? Ni wirengagiza ikipe ya Gor Mahia, dore ko ikipe ya Gor Mahia yageze hano imaze gutsinda ikipe ya APR FC mu mikino y'amatsinda. Yatsinze ikipe ya APR FC ibitego 5 ku busa, ariko ni na Rayon Sport yageze hano imaze kwerimina cyangwa se gusezerera Al Hilal, ikipe yitwara neza mu mikino nyafrika ndetse n'ikipe ya Jamus. Ayo makipe yose ikipe ya Rayon Sport yitwaye neza muri iyo mikino yagiye bahuza. Urahereza amahirwe ni Gor Mahia cyangwa se ni Rayon Sport? Tubwire muri comment. Hano ni kuri The Tony Show, ugenda ukurikirana ibiganiro bigiye bitandukanye mu mikino ndetse n'imyidagaduro. Nge ndi MNK, nibagirwe gukanda subscribe.